Soundwalkers, ese é o nome da nova aplicación turística que foi cedida ao Concello pola Asociación de Hoteleiros de Pontevedra. O obxectivo é dar información sobre o Mundial de Tríatlon e sobre a cidade a todos os deportistas que chegarán a Boa Vila a vindeira semana. Con este evento que vamos a tener alrededor de 10.000 personas, entre 4.000 y 10.000 más de visitantes acompañantes, sería el momento ideal para que se diera a conocer. ¿Qué vamos a conseguir con esto? Que la asociación también se vea involucrada en los beneficios de la desestacionalización que se ha conseguido en esta ciudad. Porque, lógicamente, con todos estos eventos deportivos que llevamos realizándose, no sé, igual 7 u 8 años, pues hemos conseguido que nuestros hoteles tengan en los periodos más bajos una ocupación bastante buena. Con esta aplicación, os visitantes coñecerán a cidade dun xeito dinámico e divertido. Vas a poder llegar a través del GPS a todos los lugares de conciertos, los eventos mismos del gran evento deportivo van a estar georreferenciados y enunciados en esta aplicación. Y tendrán estos dos contenidos de audioguía en inglés y en español, con el cual ellos podrán de manera independiente recorrer, vivir y sentir la ciudad. O Concello incorporará nos vindeiros días as audioguías en galego e francés e as persoas interesadas en acceder á aplicación poderán facelo co código NPU 457.